ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫੇਰ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ 840 ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਆਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਸ ਰਘਬੀਰ ਸਿੰਘ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੈ ਕੇ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦਾਸ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਦੇ ਜੋ ਨੌਜਵਾਨ ਵੀਰ ਹਨ, ਮੈਂਬਰ ਹਨ, ਉਹ ਹਾਜ਼ਰੀ ਭਰ ਰਹੇ ਹਨ। ਦਾਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁਣੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਵੇਗਾ। ਅੱਜ ਜਿਵੇਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਜਾਣਦੀਆਂ ਹਨ, ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਮਹਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇਤਿਹਾਸ ਸਿਰਜਿਆ, ਭਾਈ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿੰਦਾ ਅਤੇ ਭਾਈ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੁੱਖਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਭਾਈ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿੰਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਾਤਾ ਬੀਬੀ ਗੁਰਨਾਮ ਕੌਰ ਜੀ ਪਿਛਲੀ ਰਾਤ ਚੜ੍ਹਾਈ ਕਰ ਗਏ ਹਨ। ਸੋ ਦਾਸ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਵੱਲੋਂ ਅਤੇ ਆਏ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਜੋ ਇਹ ਵੀਰ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਪੰਥਕ ਦਲ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਹਨ, ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਮਾਤਾ ਜੀ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਬਖਸ਼ੇ ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ, ਸਮੁੱਚੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਭਾਣਾ ਮੰਨਣ ਦਾ ਬਲ ਬਖਸ਼ੇ। ਸੋ ਸੱਚੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਸਾਡੀ ਇਹੀ ਹੋਵੇਗੀ ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਪੂਰਨੇ ਪਾਏ ਹਨ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮ 'ਤੇ ਚੱਲ ਕੇ ਕੌਮ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਈ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰੀਏ। ਸੋ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੋ ਮਹਿਮਾਨ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਏ ਹਨ, ਦਾਸ ਸਮੁੱਚੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਲੱਭ ਗਿਆ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਜੋ ਇਹ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੱਸਣਗੇ। ਦਾਸ ਦੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਭਾਈ ਗੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਾਲੀਆ ਲੈਸਟਰ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਭਾਈ ਜਗਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਲੈਸਟਰ, ਇਸੇ ਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਈ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵੋਲਸਲ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹਨ ਭਾਈ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਲੂਰਹੈਪਟਨ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ 1984 ਤੋਂ ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਕਿ 1947 ਤੋਂ ਹੀ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਜਿੱਥੇ ਪੂਰਾ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ, ਉੱਥੇ ਜੋ ਸਿੱਖ ਹਨ ਦੁਬਾਰਾ 1947 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇੱਕ ਗੁਲਾਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਏ, ਦੂਸਰੀ ਗੁਲਾਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਫਸੇ। ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਬਹੁਤ ਕੌਮ ਨੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਕੀਤਾ, ਪਰ ਉਦੋਂ ਜ਼ੁਲਮਾਂ ਦੀ ਅੱਤ ਹੋ ਗਈ ਜਦੋਂ 1978 ਦਾ ਸਾਕਾ, ਫਿਰ 1984 ਦਾ ਸਾਕਾ ਅਤੇ 1984 ਦੇ ਸਾਕੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਘਾਣ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਸਮੁੱਚੀ ਦੁਨੀਆ, ਸਮੁੱਚਾ ਸਿੱਖ ਪੰਥ ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਸਿੱਖ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਬਣਦਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਚੱਲੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਜ਼ਾਲਮ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖਾਂ 'ਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀਤੇ ਹਨ, ਜ਼ਾਲਮ ਆਲਮ ਇਜ਼ਹਾਰ, ਜਿਹਨੂੰ ਟਿਕਟ ਦੇਣ ਦੀ ਚਰਚਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜੋ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ, ਇਹ ਆਪ ਦੱਸਣਗੇ, ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਦਾਸ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਈ ਗੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵਾਲੀਆ ਜੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਭਾਵ ਆਈਪੀਡੀ ਕੀ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜੀ। I'm going to speak in English. The reason why IPD, International Panthak Dal, came into being is because over the last 27 years there has been a lot of hard work done by many groups, but what we found is that there hasn't, or the link between here and Punjab was slowly deteriorating, especially with our religious leaders and our political leaders. And International Panthak Dal came into being so we as an organization can have our footprint in Punjab. For Sikhs, Punjab is everything. There are 28 states in India, and one of them states, ਅਸੀਂ ਮੰਨਦੇ ਕਿ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ state ਹੈ. And in that state, our gurus have also put they've spilt their blood there. ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਆ. But we've been neglecting that on a Panthak level, especially people here, and neglecting the leaders who are working there day and night, who are working hard. And because we've had no link with them, we're always getting second-hand stories. Oh, ani karde, oh, ani karde. So rather than hearing second-hand stories, let's link with them directly
speak to them. What's happening? What can we do? And so, you know, as you say, there's been a gap in the market. This is the gap that we have realized, that there's no bridge between here and Punjab. And if your enemy wants to destroy you, he's going to first of all destroy your highway, destroy you from getting from A to B. And that's our bridge from here to Punjab, and we need to fix that. And so that's just one of the reasons of why IPD came into being. ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਚਰਚਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਲਮੀ ਇਜ਼ਹਾਰ ਦੀ, ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਦੋਂ ਇਹ ਹੋਂਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਈ ਆ IPD? ਮਤਲਬ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਜੂਨ ਵਿੱਚ ਇਸ ਸਾਲ it started in June. We had a meeting with Captain Harcharan Singh Rode, the elder brother of Sant Jarnail Singh Khalsa Panjrani. And we also liaised with Damdavi Taksal, and we also liaised with Singh Sahib Bhai Jasveer Singh. And we and other groups around the world thought that there was a need for an organization on an international level where everyone can liaise together, especially with the workers, the political leaders and religious leaders in Punjab. And so this came about in June. Our constitution was ratified, it's been done. And since then, we've completed projects. We are on campaigns, which we'll talk about. And we've met leaders from Punjab, we've spoken to them. And so a lot of work has happened within these last few months. ਓਕੇ। ਪਰ ਜਗਦੀਪ ਸਿੰਘ, ਤੁਸੀਂ IPD ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਕਿਉਂ ਬਣੇ? IPD ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਇਸ ਲਈ ਬਣੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ IPD ਦੀ ਸੇਵਾ ਵਾ ਨਾ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਰੈਕਗਨਾਈਜ਼ ਕੀਤੀ ਆ। ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਕੈਂਪਸ ਲੱਗਦੇ ਆ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਹੈ ਨਾ, ਸਿੱਖੀ ਬੱਚੇ ਸਿੱਖੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਪਏ ਆ। ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਆਲਮ ਦੇ ਕਾਲ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਪਈ ਹੈ IPD ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਆਵਾਜ਼ ਆਪਣੀ ਉਠਾਉਂਦੀ ਹੈ ਨਾ। IPD ਦੀ ਇੱਕ ਪੋਲਿਸੀ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਿ ਯੂਨਿਟੀ, ਹੈ ਨਾ, ਏਕਤਾ, ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ IPD ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਇਕੱਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਹੈ ਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਦੂਜੇ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨਾਲ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ IPD ਮੈਂ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਏਕਤਾ ਅਤੇ ਯੂਨਿਟੀ ਲਈ, ਹੈ ਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਮੇਨ ਰੀਜ਼ਨ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਫਿਊਚਰ ਦੇ ਵਿੱਚ IPD ਤੋਂ ਕੀ ਆਸ ਰੱਖਦੇ ਆ? ਬਸ ਜਿਵੇਂ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੁੰਦਾ ਸੇਵਾ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਰਹਾਂਗੇ ਅਤੇ ਸੰਗਤ ਵੀ ਖੁਸ਼ ਰਹੇਗੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਭਾਈ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਇਹ ਜਿੱਦਾਂ ਭਾਈ ਗੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਲੋਟ ਆਫ ਵਰਕ ਕੀਤੇ ਆ, ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵੀ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ ਹੁਣ ਤਾਈਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਵੀ ਆਹ ਕੀਤੇ ਆ? ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Speak in Punjabi or English? Up to you. Okay. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ I speak in Punjabi. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖੋ, ਦਾਸ came into ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਇਆ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਹ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਦਾਂ ਜੈਨੋਸਾਈਡ ਹੋਇਆ ਨਾ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਪਰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਵੱਖਰਾ ਹੋਣ ਦਾ ਇਹੀ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ 84 ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ। ਪਰ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਸਟਰਗਲ ਹੈ ਨਾ, ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸਟਰਗਲ ਹੈ ਐਜ਼ ਅ ਸਿੱਖ ਨੇਸ਼ਨ ਹੋਣ ਤੇ ਤੋਂ ਐਂਡ ਆਲਸੋ ਪੰਜਾਬ ਦਾ, ਦਿਸ ਸਟਾਰਟਡ ਬੈਕ ਇਨ 1850s 1860s। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਦਾ ਨਾ, ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਦਾ ਇੱਕ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ। ਅਸੀਂ ਉਹ ਨਾ, ਇਹ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਚੀਜ਼ ਆ। ਅਸੀਂ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸੀ। ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਤੇ ਆਈ ਨੋ ਲਾਈਕ ਮਾਈਂਡਡ ਆਲ ਥਰੂ ਦ IPD ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥ ਦਲ ਦੇ ਜੋ ਮੈਂਬਰ ਆ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਧਾਰਮਿਕ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਭਾਵੇਂ ਧਾਰਮਿਕ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜਾ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਟੈਨੈਂਟਸ ਦੇ ਜਿਹਦਾ ਉਸ ਪਾਸੇ ਚੱਲਦਾ ਹੋਵੇ, ਜਾਂ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਪਿਆਰੀ ਆ, ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਅਸਥਾਨ ਪਿਆਰਾ ਆ, ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਧਰਤੀ, ਉਹ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਐਕਚੁਅਲੀ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਜ ਸੀ ਪਰ ਉਹ ਖੋਇਆ ਗਿਆ। Only ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਂ ਕੱਲ only few days ago I was speaking to somebody and they said ਕਿ only 3 generations back, 4 generations back,
we were masters of our own land. We were masters of our own land only 3 to 4 generations back. My mother actually said to me, it was her grandparents in 1860s that were masters of their own land. ਤੇ ਉਸ ਪਾਸੇ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਸੀ ਤੇ ਫੇਰ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਵੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਆਈਪੀਡੀ ਨੇ ਕਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਆਪਾਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਕੀਤੇ ਆ ਕਿਤੇ ਅੱਜ ਤੱਕ we have got the Sikh identity cards. Okay. Which was actually because there was certain discrimination happening against the rights to practice your religious rights in terms of the Panj Kakar, the jo dastar di problem si. So the identity cards were brought into fold. So if you go to airport, you can actually show them that, look, this is a law behind it. People who can't understand Punjabi, English or bol nahi sakde, ਉਹ ਦਿਖਾ ਸਕਦੇ ਆ ਠੀਕ ਤੇ ਦਸਤਾਰ ਦੇ ਮਸਲੇ 'ਚ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹਿੱਸਾ ਪਾਇਆ ਹਾਂਜੀ recently Sikh channel initiated a wonderful and beautiful project which was as they are part of the Panth. Okay. Right. They started a beautiful project which was D-Day, Dastar Day. ਤੇ ਉਸ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਿਆਈ ਹੈ ਇੱਕ ਚੇਤਨਾ ਸੀ ਇੱਕ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਿਆਈ ਹੈ ਕਿ ਦਸਤਾਰ ਸਾਡਾ ਪਿਆਰਾ ਹੈ ਸਾਡੀ ਪਿਆਰੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਸਾਡੀ ਕਰਾਊਨ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡੀ ਆਈਡੈਂਟੀਟੀ ਹੈ so that was wonderful. IPD supported the initiative and we were attended there and we played our part there. ਤੇ ਮੈਂ ਗੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵੱਲ ਬਾਅਦ ਚ ਆਉਂਗਾ ਪਹਿਲਾਂ ਭਾਈ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਹੋਣੀ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਵੀ ਕਾਫੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ ਤੇ ਅੱਗੇ ਵੀ 1-2 ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਾਂ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਆਈਪੀਡੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਕਿਉਂ ਬਣੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਮਤਲਬ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਲਾਮਬੰਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਪਹਿਲੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮੈਂਬਰ ਬਣਿਆ ਸੀ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਨਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਉਦੋਂ ਹੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਬਣਦੀ ਆ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਪਲੇਨ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਆ ਹਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਜਿੱਦਾਂ 1 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਲੱਕੀ ਆ 2-3 ਹਫ਼ਤੇ ਲਈ ਤੁਹਾਡੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਬਣ ਗਈ ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਕੋਈ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਬਣਾ ਸਕਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਨਾਲੇ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੋਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਜਦੋਂ ਹਿਸਟਰੀ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਆ 1947 ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕੀ ਪ੍ਰੋਮਿਸਿਸ ਮਿਲੇ ਸੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਜਿੱਦਾਂ ਲਾਰੇ ਤੇ ਲਾਏ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਹ ਮਿਲੂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਓਨ ਸਟੇਟ ਮਿਲੂਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੀ ਓਨ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟਰੋਲ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਆਪਣੇ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟਰੋਲ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਟੈਕਸ ਦਾ ਕੰਟਰੋਲ ਰੱਖ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਗਾਰੰਟੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਬਈ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਬਈ ਸਿੱਖ ਆਪਣਾ ਓਨ ਜਿੱਦਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਆਪਣੀ ਓਨ ਡੈਸਟੀਨੀ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਿਆ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੀ ਤੋੜ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ ਆਗਿਆ ਪਈ ਅਕਾਲ ਕੀ ਤਬੇ ਚਲਾਇਓ ਪੰਥ ਹਾਂਜੀ ਜਿੱਦਾਂ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ 10ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ 10th ਨਾਨਕ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉੱਦਾਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੰਥ ਜਿੱਦਾਂ ਚਲਾਈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋਤ ਸੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਥ ਚਲਾਏ ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਬਈ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਲੀਡਰਾਂ ਲਈ ਦੇਖਦੇ ਆ ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਧਰਮ ਦੇ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਮੁਲਕ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਜਿੱਥੇ ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਰਹਿ ਸਕਦਾ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਰਾਜ ਕਰੂਗੇ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋਊਗੇ ਉਹ ਮੇਰਾ ਮੁਲਕ ਹੋਊਗਾ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਹੈਗਾ ਆ ਮੁਲਕ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕ੍ਰਿਸਚੀਅਨ ਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਈਸਾਈ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਮੁਲਕ 'ਚ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਾਜ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਵੀ ਈਸਾਈ ਨੂੰ ਮੰਨਦੇ ਆ ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਮੁਲਕ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਮੁਲਕਾਂ ਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੂ ਵੀ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਮੇਰੇ ਉੱਤੇ ਹਿੰਦੂ ਰਾਜ ਕਰੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੁਲਕ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਜਾ ਸਕਦੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜੂਇਸ਼ ਵੀ ਧਰਮ ਦੇ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਮੇਰੇ ਤੇ ਕੋਈ ਜੂਇਸ਼ ਬੰਦੇ ਰਾਜ ਕਰੇ ਜਿੱਥੇ ਜੂਇਸ਼ ਦਾ ਮੁਲਕ ਆ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਨੂੰ ਜਾ ਸਕਦੇ ਆ ਉਹਦਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਇਸ ਧਰਤੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਕਰੂਗਾ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਹੋਊਗਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਥਾਂ ਲੱਭਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਓਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਹੈਗਾ ਜਿੱਦਾਂ ਮੀਰੀ ਤੇ ਪੀੜੀ ਤੇ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਵੀ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ 6ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਥਾਪਿਆ ਸੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹੇ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਉਹ ਵੀ ਕਿਤੇ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਥਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਅਟੈਕ ਉੱਥੇ ਕੀਤਾ ਸੀ 84 ਤੇ ਕੋਈ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਤੇ ਨਾਲੇ ਹੁਣ ਵੀ ਦੇਖੋ ਜਿੱਦਾਂ ਉੱਦਾਂ ਵੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰਦੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਹੁਣ ਮੀਡੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਦੇਣ ਲੱਗੇ ਆ ਪੰਥ ਰਤਨ ਸੋ ਉਹਦਾ ਹੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹਾਂਜੀ ਸੋ ਮੈਂ ਸੋਚਦਾ ਆ ਬਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਥੈਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਬਈ
ਵੀ ਜੇ ਸਾਡੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਧਰਮ ਦੀ ਮੁਲਕ 'ਚ ਆਜ਼ਾਦੀ ਰਹਿਣਾ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੁਲਕ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਰਾਜ ਕਰੂਗੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਖਾਲਸੇ ਹੋਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ। ਕੋਈ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ I mean, ਜਿਹਦਾ what we're saying is Yeah. to be masters of your own land Yes. and masters to decide your own destiny. ਡੈਸਟੀਨੀ ਬਸ That's the right, isn't it? that's That is exactly right, it, isn't it? ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਆਪ ਤੇ ਇਹ ਤਾਂ ਸੋਚ ਲਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆ ਹਾਂਜੀ ਬਹੁਤੇ ਲੋਕ ਇਦਾਂ ਸੋਚਦੇ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਆ ਉਹ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਬਣਨਾ ਜਿੱਥੇ ਸਿਰਫ ਖਾਲਸੇ ਹੀ ਰਹਿ ਸਕਣੇ ਆ, ਹਨਾ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਕੀ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਸੋਚਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਦਾਂ ਸੋਚਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਦੇਸ਼ ਬਣੂਗਾ ਉਹਦੇ ਚ ਕੌਣ ਕੌਣ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਆ, ਕਿੱਦਾਂ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਆ? ਇੱਕ ਮਿੰਟ। ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਵਾਲ ਹੈ ਜੀ। ਦੇਖੋ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਹਰ ਦਿਨ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਸਰਬਤ ਦਾ ਭਲਾ ਮੰਗਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਭਲਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੰਗਦੇ। ਸੋ ਗਾਇਸ ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਦੂਰ ਲੈ ਗਿਆ ਕਰਕੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਜੇ ਸੱਚ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ, ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰਦੇ ਆ। ਅਸੀਂ ਚੈਰਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਨ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਖਾਲਸਾ ਏਡ ਆ, ਕਿੰਨੇ ਜਥਾਬੰਦੀਆਂ, ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜੇ ਕੋਈ ਵੀ ਚੈਰਿਟੀ ਹੁੰਦੀ ਨਾ, ਸਿੱਖ ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਖੁੱਲੇ ਦਿਲ ਵੱਡੇ ਦਿਲ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਦਾਨ ਪਾਉਂਦੇ ਆ। ਉੱਦਾਂ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦੇ ਮਸਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਕੌਮ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਜੇ ਸੱਚ ਦੱਸੇ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਆ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਆ ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਕੌਮ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰੀਏ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰੀਏ, ਉਹ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਘੱਟ ਕਰਦੇ ਆ। ਸੋ ਰੀਅਲੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਿਸਟਰੀ ਦੇਖੋ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਜੀ ਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸ਼ਹੀਦੀ ਪਾਈ ਸੀ ਹੋਰ ਧਰਮ ਲਈ, ਫਿਰ ਹੋਰ ਕੀ ਪ੍ਰੂਫ ਚਾਹੀਦੀ ਆ? ਤੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਉਹ ਤਾਂ ਸੋਨਾ ਪਾਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮੰਦਰਾਂ ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਛੱਤਾਂ ਤੇ ਸੋਨਾ ਪਾਉਂਦਾ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਰਾਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ। ਹਾਂਜੀ। ਸੋ ਜਿਹੜਾ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਨਾ ਸੀਗਾ ਉਹ ਤਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਮਿਲੂਗੀ ਕਰਕੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੇ ਜਾਵੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਧਰਮ ਦੀ ਰਾਖੀ ਉੱਥੇ ਹੋਣੀ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਆਪੇ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੇਖ ਲਓ ਬਈ, ਹਿਸਟਰੀ ਦੇਖੋ ਬਈ ਕਿੰਨੀ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਮਿਲੀ ਸੀ ਦੂਜੇ ਧਰਮਾਂ ਨੂੰ ਜਦੋਂ ਖਾਲਸਾ ਰਾਜ ਸੀ। ਭਾਈ ਗੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਅਸਲੀ ਮਸਲੇ ਵੱਲ ਆਉਂਦੇ। ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸਕਰੋਲ ਵੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਦੀ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਬਾਕੀ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਵੀ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਵੀ ਹਾਂਜੀ ਆਲਮ ਯਾਰ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਟਿਕਟ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਤੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਰੋਲ ਕੀਤਾ ਵੀ, ਜਾਂ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਉਹ ਟਿਕਟ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨੂੰ ਟਿਕਟ ਨਾ ਮਿਲੇ, ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕੀ ਹੈ, ਕਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕ ਰਿਹਾ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹਾਸਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਹਾਂਜੀ, ਜਿੱਤ ਕਰਨੀ ਹੈ ਨਾ, ਹਾਂਜੀ, ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਹੁੰਦਾ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹਨਾ? ਐਂਡ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਹ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਰੀਏ ਕੀ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਚਾਹੋ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। That's fine, okay. What we also said, what can we do? There are plenty of people, groups who are making noise. Alam's done this, he's done that, etc. And let me first of all give you a little bit of background on this guy. All right. Muhammad Izar Alam. From 85 to about 87, 88, he was the SSP, Senior Superintendent of Police in the Jalandhar area. All right. In 1986, the Sikh Students, or Sikh Student Federation, they're having a peaceful rally. And without warning, live rounds were fired. Uthe 4 Sikh shaheed ho gaye. All right. Ek hospital dakhil ho gaya, and akhir ch ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦੀ ਹੋਣੇ ਵਾਲੀ। Now what Alam did is he gathered his policemen, got those 4 Sikhs who were shaheed, and he burnt them alive. Didn't bother giving back the bodies to the families. Sarjeet Singh Barnala, who was the chief minister at the time of Punjab, found out about this incident, found out there were casualties, rang Alam and said, give the dead bodies back. He said, it's too late, they've already been burnt. They weren't cremated, they were burnt. Kuldeep Singh Wadala, ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਆਸਤ ਬਾਰੇ ਕੁਝ ਪਤਾ ਹੈ ਹਨਾ, obviously he was the MLA at that time. He rang up and again Alam said, it's too late. ਉਹਦੀ ਬਦਲੀ ਹੋਈ. He went to Amritsar, same position, and he carried out atrocities on human rights again and again. Now, this has just recently come to light through WikiLeaks. Now, him being a human rights violator, a murderer, and now him wanting to contest Punjab Assembly elections next year under a Sikh party, namely Shromani Akali Dal, just beggars belief. So, with our people in Punjab, we approached them. They went to Akal Takht. ਉੱਥੇ ਜਥੇਦਾਰ ਨੇ ਪੰਜ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਆ,
but no one has bought anything to us on an organized level. We can't give anything to the authorities who can possibly deny this person a ticket for election. They've advised us to go back, here, in Europe, around the world, give a message to everybody about Alam, what he's doing, and this is how you should approach it. Petitions, letters from Gurukar, letters from organizations, send them recorded delivery direct to a Kartak Jathedar. He can then produce something to the people who can make a change on the political level. ਕਿ ਆਲੇ ਫੜੋ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਰੱਖਣਾ ਆ ਜਾਂ ਤਾਂ ਆਲਮ ਨੂੰ ਰੱਖਣਾ ਆ. Right? So what we've done, we've started a campaign. A petition has been set for the last 3 weeks online, www.panthakdal.com. Go on there. The home page has a photo of Alam. Click on it. Read his history. There'll be an online petition there. If you want to do something yourself, you can also click on a link which you can then print the petitions. Go to Gurukar, get them signed from the Sangat. We did this in Leicester last week. We're doing it right now as we're speaking at different Gurukar in Leicester. And by December the 15th, we want all the petitions together. If you don't know where to send them to, email us on info@panthakdal.com. If you know myself, Jagdeep Singh, Harpreet Singh, Raghuveer Singh, Kuldeep Singh, ring them. And this campaign has been going now for the last 3 weeks. So International Panthak Dal is doing something to stop this guy from getting a ticket. If we stop him, he will not fight for elections. If he does fight for elections, Sardain Oksania, a murderer who's committed so many atrocities from 1985 up until at least 1993, will be running Punjab. He will be part of an assembly which makes laws for the Punjab people. And so this isn't just about Sikhs. This is for the people of Punjab. That's it. This is the people of Punjab. And I think that's the key word That's the key here. thing. That's the key word. ਜਿਵੇਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਉਹਦੀ ਹੁਣ ਤਾਂ ਰਿਟਾਇਰ ਆ, ਇਹਨੇ ਇੱਕ ਆਲਮ ਸੈਨਾ ਵੀ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਸੀਗੀ. ਬਿਲਕੁਲ. ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਜਿੱਦਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਖਾੜਕੂ ਬਣ ਕੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਜਾ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਰੋਟੀ ਪਾਣੀ ਛਕਦੇ ਸੀ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਦੇ ਬਾਅਦ ਆ ਕੇ ਕਤਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਖਾੜਕੂ ਨੂੰ ਪਨਾਹ ਦਿੱਤੀ. ਜੀ ਜੀ. ਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ੁਲਮ ਬਹੁਤ ਕੀਤੇ ਆ, ਹੋਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਾਲਮ ਆ. ਤੇ ਚਲੋ ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਆ ਕਿ ਬਾਈ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਕੰਪੇਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਆ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ. ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਕਲੀਅਰ ਵੀ ਕੀਤਾ ਕਿ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕਰੋ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰੇਕ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਇਹ ਪਟੀਸ਼ਨ ਹੋਈ ਆ ਜਾਂ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਵੀ ਪਟੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਹਿਯੋਗ ਮਿਲਿਆ? We've emailed Sikh groups and organizations worldwide. It was easy to do because the petition is online. All right. And we've liaised with many Gurdwara and, like I said, organizations abroad as well. And when we go out and ask the Sangat to sign the petitions, they're taking away copies. Yeah. They are distributing it amongst their families. If they have a link with an organization, they want to take that petition and give it to the organization. We've even had people taking the form from us and taking it to their place of work, you know. So it isn't just about Sikhs or the Sikh nation signing it, it's anybody, because this person is a human rights violator, and human is everybody, you know. And he didn't care je tusi Sikh hain ja Hindu hain ja Musliman hain, hana. If you were in his way, he would destroy you, hana. So ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਜਾਨੀ ਵਿਅਕਤੀਗਤ ਤੌਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਟਿਕਟ ਮਿਲੇ ਜਾਂ ਨਾ ਮਿਲੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਰ ਰਹੇ ਕਿ ਹੁਣ ਉਹ ਜ਼ਾਲਮ ਆ. ਸਾਡਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆ ਜਾਂ ਉਹ ਸਿੱਖ ਆ ਜਾਂ ਇਦਾਂ. We don't have a problem with any faith. We have a problem with tyranny and the tyrant. And so that is who our fight is against, through a democratic way. ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਸੰਤ ਸਮਾਜ ਨੇ ਬਾਦਲ ਦੇ ਨਾਲ ਅਲਾਈਅੰਸ ਕੀਤੀ ਆ, ਤੇ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਅਲਾਈਅੰਸ ਕੀਤੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂਗੇ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹੋਗੇ? Alliances
happen around the world. Alliances has happened in Ireland. Okay. Martin McGuinness, everyone knows what he did back in the 1970s. And he and his party, the well-oiled political machinery called the Sinn Féin, they formed an alliance and they sat on the same stage as Reverend Paisley. He's a unionist. Totally opposite. Now, just because you form an alliance, it doesn't mean that you are speaking on the same level. What you're doing is, like I said earlier, is you're giving something to the people of that nation. And so if alliances occur, it's for the betterment of those people. And alliances do not necessarily have to have the same ideology. I know Martin McGuinness certainly doesn't have the same ideology as Reverend Paisley, Ian Paisley. And I know Ian Paisley didn't have the same ideology as Martin McGuinness. And you don't need to look too far with regards to alliances. Right now in Britain, the Conservatives and the Liberals. Yeah? Now, when the Liberals and the Conservatives formed their alliance, the Liberal Democratic Party membership fell because the people didn't understand why this was going ahead. And we all understand that if you have an alliance, the Liberal Democrats will have at least 5 policies which they want to get put through in 5 years, and the Conservatives will have at least 10 policies which they want to put through in 5 years. They both know if we can work together, if I have 5 policies to put forward, I know 2 will get put forward. At least they will produce something in the end. And with regards to politics, a lot of things happen behind closed doors. And it's about waiting. It's the waiting game. You have to be patient. The Sikh nation and others, we always jump to conclusions. And so, you have to wait and you have to see the result in the end. That's all I've got to say regards to that. ਇਹ ਤਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਲਮ ਬਾਰੇ ਜੋ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਆਈਪੀਡੀ ਦੇ ਫਿਊਚਰ ਪਲਾਨ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਵੀ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਮੈਂ ਦਿੰਦਾ ਬਈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਕੋਈ ਦੱਬ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਆਪਣਾ ਕੇਸ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਜਾਂ ਮਤਲਬ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਹੋਵੇ ਮੈਂ ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਲਈ ਲੜਦਾ ਹਾਂ ਪਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਾਲੇ ਤਾਈਂ ਆਪਾਂ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਿਆ ਸਕੇ ਵੀ ਜਿੱਦਾਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹਊਆ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਜ਼ਮੀਨ ਸਾਡਾ ਰਾਜ ਸਾਡਾ ਘਰ ਸੀਗਾ ਤੇ ਇਹਦੇ ਲਈ ਆਈਪੀਡੀ ਕਿੱਦਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਵੇਅਰ ਕਰੂਗੀ You see, this is what I was going to mention earlier with regards to the land, for example. I spoke to somebody recently, Okay. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ for the last 10 years, for example, when we speak about just human rights of people. Okay. I'm a Sikh, so I'm going to speak on behalf of Sikhs, for example. I was just talking about, for example, how Punjab has been under occupancy. We were once masters of our own land, right? Now, for the last 10 years, I've been told, look, your ideas are a bit too extreme. But recently, when somebody's situation came forward with the same person, they said, well, a certain amount of land, acres of land in Punjab is under somebody else's occupancy now. They're taken over. And the words that they used, I won't mention here, but they said that we are willing to do whatever it takes to regain our so many acres of land. And I said, now do you understand what I've been talking about for the last 10 years when 9 out of 10 gurus came from Punjab, the 9 out of 10, 9 out of 10 ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਤੋਂ and they say ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਜਿਉਂਦਾ ਗੁਰਾਂ ਤੇ ਨਾਂ ਤੇ I mean this is what I've heard. What I'm talking about is the struggle for what IPD are doing is a struggle for Sikh nation, for the Sikhs, struggle for the Sikhs and struggle for Punjab, the independence. I'm talking about the total independence. Country. Yes, as a nation, why not? If research, anybody can research. There are very, very literate people, both ਜਿਹੜੇ ਦਿਮਾਗ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨਾ what it takes to build a nation, the actual the attributes that are required for building a nation, a country. We met that criteria 170 years ago. We met that criteria 170 years ago to build a nation. No, but what I'm talking about is when somebody asked me again recently, but why have you joined IPD? For what reason have you joined IPD? Okay. I said very simply to achieve total independence. And they said, why?
I said to safeguard the future of the Sikhs and Punjab. Khalistan, the name Khalistan has been branded very negatively with so-called militancy, right? But Khalistan name came way before 1984 and 1978. You came back from what I understand in 1920s, 1930s? 1944. 1944. So this is not, and then there was no militancy then as such. What I'm talking about is people out there who have got love for the Sikh Dharam, or love for the language, or love for the Punjabi language, love for Punjab, patriotism for Punjab, right? Sikh and Punjab, I just want to say this because it was important that I knew. What I've been doing is some research and I'm drawing out documents, right? Is we have been violated, Sikhs and Punjab as a state, as a nation, Punjab, has been violated religiously. ਮੇਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ ਆਪਾਂ ਵੀ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮਿਸ਼ਨ ਇਹ ਆ It's ਬਈ just ਅਸੀਂ ਉਹ important ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਆ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਮੀਡੀਆ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਉਹਨੇ ਬਲਾਈਂਡ ਕੀਤਾ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਆਈਪੀਡੀ ਕੋ ਕਿਹੜਾ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਟੂਲ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖ ਆ ਉੱਥੇ ਉਹਨੂੰ ਜਾਗਰਿਤ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਰਾਜ ਸੀ ਮੈਂ ਇਹ ਪੁੱਛਦਾ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਦੇਖੋ ਇਹ ਪੰਜ ਫੀਲਡ ਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਲਿਆਉਣੀ ਆ ਨਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿੱਖ ਸਿਧਾਂਤ ਧਰਮ ਦੀਨ ਦੀ ਜੋ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਦੂਸਰਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡੀ ਇਕਨੋਮੀ ਤੇ ਕਿੱਦਾਂ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਰਾਈਟ ਤੀਸਰਾ ਹੈਗਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸੋਸ਼ਲ ਸਟੇਟ ਕਿੱਦਾਂ ਵਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਫਿਰ your demographic ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੈਗਾ your demographic right ਤੇ also your geographical right ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਿੱਦਾਂ for example we have had to struggle for the Punjabi Suba, when we had the Punjabi Suba movement in the 1960s, the language was under threat, right? To bringing awareness into people in Punjab is clearly stating that to meet the needs of the people. ਜਿੱਦਾਂ ਹਨ ਕਈ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਪੰਜਾਬ ਜਿੱਦਾਂ ਫਾਰਮ ਤੇ ਖੇਤ ਦੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਬਸ ਅਸੀਂ ਮਾਸਟਰ ਕਰਨਾ of their own land ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ This is what I'm talking about, to bring awareness, to have a forward-thinking, productive project forward. ਸਿਰਫ ਜਿੱਦਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜੇ ਕੋਈ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਨਹੀਂ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਬਣ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਕੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਜਦ ਦੇਖੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਹ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਿੰਦੂਆਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਗੁਲਾਮ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਜੇ ਮਾਸਟਰ ਨਹੀਂ ਦੇਖੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮਾਸਟਰ ਦੇਖੇ ਤੁਸੀਂ ਫੇਰ ਗੁਲਾਮ ਹੋਵੋਗੇ ਪਰ I'd also say that IPD are not anti-India. Okay. We're not anti-India. All we want is to safeguard the future of the Sikhs and people residing within Punjab. ਹਾਂਜੀ ਗਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਮੈਂ ਇਹ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਦੱਸਿਆ ਜਿਵੇਂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਆ ਜਾਂ ਮਿਡਲ ਈਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨ ਆਇਆ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਸਿੱਧੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਚ ਪੁੱਛਦਾ ਜਿਹੜੇ ਫੇਸਬੁੱਕ ਆ YouTube ਆ ਜਾਂ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ We always think we haven't got a media. We've got lots of opportunities, especially in this day and age. Yeah. Now, International Panthal IPD, we've got our own YouTube channel. All right. We've got 2 Facebook pages. One's a group page and one's a friends page. Okay. And our website. Now, we also found that there isn't a website which is both in English and in Punjabi, where you can pick up the day-to-day issues of Punjab, the political issues there, the religious issues there. And so that website is paramount for you to keep in contact with Punjab. All the latest news is on there. Panthakdal.com. Okay. Facebook, everything with regards to what happens in Punjab, any updates in Punjab, any updates around the world, any updates here are on our Facebook page. Okay. International Panthakdal. Facebook, or you can go onto Panthakdal Facebook. And any interviews by religious leaders, political leaders, who we feel the Sikh nation needs to hear, are on our YouTube page. And the other thing is making people understand, especially the people of Punjab, what you need to do is work on a grassroots level. Okay. And working on a grassroots level isn't easy. You need money power, you need manpower, okay? We recently were part of a campaign back in September
ਜਦੋਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਈਆਂ ਸੀ। All right. Now, a lot of people moan that the SGPC are not doing this, they're not doing that. You have to be in an institute or an organization to create change. Okay. Now, if people say no, it's going to take years and years, 27 years has just gone like that since 84. Yeah? And if change can take place today, tomorrow, 5 years, 10 years, 15 years, it will still be in the majority of us in our lifetime. We will see that change. The SGPC elections, we informed first of all our members, our families here and in Punjab of why these elections are important and why you should vote. We started a poster campaign Okay. throughout all of the internet, on our Facebook pages, onto our friends' pages, onto other Sikh organizations' pages. That poster campaign we then sent to Punjab. We did a text campaign. These are the candidates you need to vote for. This is the date you need to vote for. This is their nishana nahi kehande hunde jadon on the vote page, yeah? And this is their nishana. So the reason why is when we contacted our friends and relatives in Punjab, they were oblivious to why SGPC elections are important. We informed them this is why you need to vote. They went out and voted. The text messages were sent to our friends and family in Punjab. They then forwarded it to their friends and families, etc. So the awareness was there. The awareness was there. Now, we were allocated 30 seats, and we won 30 seats. Okay. Why? Because we worked hard for it. We worked hard for it. Now, once you're in an organization, you have that manpower and money power. You can then work on a grassroots level. And the evidence of that is on the IPD has worked with certain organizations in Punjab, and we have completed 5 Gurmat camps in Punjab. Children were from 10 Can years you old. explain where that happened? ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਇੱਕ ਤਾਂ ਪਿੰਡ ਦਾ ਗਾਖਲਾ ਆ and ਜਿਹੜੇ 4 ਪਿੰਡ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ. I should have been a bit more prepared and had those lists here. Okay. Most of them were in the Jalandhar area. Okay. And we started the camps there. The children were from 10 to 15 years old, and if you think about the problems in Punjab, drugs and alcohol, it's a huge problem. So you have to tackle the social issues there as well. And again, it's for the betterment of the people of Punjab. That's it. Hana? And these children were 10 years now old. In 8 years' time, they will be 18. And so if you instill Sikhi in them now, it will be passed on for 8 years until their adulthood. They get married, that'll be passed on to the children, and so on and so forth. We rewarded them, we gave them awards. We've established a Gatka Academy in Jalandhar, and recently those children participated in the Guru Nanak Gurpur Nagar Kirtan in Jalandhar. All this you can see on our Facebook. All this you can see on our webpage. Working on a grassroots level, you can tell the people of Punjab why your land is important to you. You can explain to them who once also stepped on this land. You can explain to them the history of the people of Punjab and the Sikh nation. And by working on a grassroots level, you can give your message across to many. I'm just going to give you one more example. There was a lad here from Punjab, spent time with us for about a couple of years. ਉਹ ਆਇਆ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਕੇਸ ਨਹੀਂ ਰੱਖੇ ਸੀ. ਉਹਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਰਾਬ ਛੱਡਤੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਹਿ ਕੇ, ਸਾਡੇ ਗਰੁੱਪ ਨਾਲ ਰਹਿ ਕੇ. ਉਹਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ 84 ਬਾਰੇ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ. ਐਨ ਖੀਚ ਉਹਨੇ ਕੇਸ ਰੱਖ ਲਏ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਉਹਨੇ ਛਕ ਲਿਆ, ਪੰਜਾਬ ਚਲ ਗਿਆ. ਪੰਚਾਇਤ ਸਾਰੀ ਇਕੱਠੀ ਹੋ ਗਈ ਉਹਦੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਹੈਰਾਨ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਚਮਕ ਲਿਆਂਦੀ ਆ. ਬਿਕਾਜ਼ to them, ਉਹਨੇ ਆਪ ਹੀ ਪੰਚਾਇਤ ਨੇ ਗੱਲ ਕਹੀ ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਡੇ ਬਾਹਰੋਂ ਆਉਂਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਮੁੰਦਰਾਂ ਪਾ ਕੇ ਆਉਂਦੇ, ਤੂੰ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ? ਠੀਕ ਨਹੀਂ? They honored him. ਮਤਲਬ ਤੁਹਾਡੀ ਸੰਗਤ ਕੀਤੀ ਉੱਤੇ ਅਸਰ ਹੋਇਆ. ਸਰੋਪਾ ਉਹਨੂੰ ਪੇਟ ਕੀਤਾ. ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਹੁਣ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਆ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਅਸੀਂ ਰੱਖਣੇ ਆ, ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਛ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਕਮੇਟੀ ਵਿੱਚ ਲਿਆ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਆ. ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਤੂੰ ਸਿੱਖ ਕਿਉਂ ਬਣਿਆ? ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਆ. ਤੇ ਉਹਨੇ ਇਹਨੇ ਅਖੀਰ 'ਚ ਇਹ ਦੱਸਤਾ ਕਿ ਆਹ ਮੁੰਡੇ ਆ, ਆਹ ਜਥੇਬੰਦੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ. ਫੋਨ ਆਇਆ, ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਉਸ ਪਿੰਡ ਨਾਲ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਖੂਗੇ. That's how it works. It's as simple as that.
make sure you have some sort of contact in Punjab. Okay. Because Punjab for us is everything. Don't lose that contact. ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਜਗਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਸਮਾਪਤੀ ਵੱਲ ਵਧ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਉਮਰ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਆ ਜਾਂ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨੈਵਰ ਮਾਈਂਡ ਕਿਹੜੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਵੱਲੋਂ IPD ਵੱਲੋਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ? ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਵਾ ਲੈਸਟਰ 'ਚ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਸਾਰੇ ਨੌਜਵਾਨ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਰੈਸਲਿੰਗ ਕਲਾਸਿਸ, MMA ਕਲਾਸਿਸ। ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਅਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਕੀਤਾ ਵਾ ਸ਼ਹੀਦ ਜਿਹੜੇ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦ ਆ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਐਵਰੇਜ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ 'ਚ ਕੌਣ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਸੰਚਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲੇ, ਹੈ ਨਾ, ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ, ਭਾਈ ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ, ਜਨਰਲ ਸਬੇਗ ਸਿੰਘ, ਜਿਹੜੇ ਮੇਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਂਦੇ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਪੂਰੀਆਂ ਡਿਟੇਲਸ ਅਸੀਂ ਕਲੈਕਟ ਕੀਤੀਆਂ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਂ, ਫੋਟੋ ਸਮੇਤ, ਐਡਰੈਸਿਸ, ਦ ਨੇਮਸ ਆਫ देयर ਮਮਸ ਐਂਡ ਡੈਡਸ, ਕਿਹੜੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨੂੰ ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦੇ ਸੀ, ਹਰੀਆਂ ਬੇਲਾਂ ਜਾਂ ਦਮਦਮੀ ਟਕਸਾਲ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ, ਹੈ ਨਾ, ਇਸ ਰੈਡੀ, ਹੈ ਨਾ, ਐਗਜ਼ੀਬਿਸ਼ਨ ਰੈਡੀ ਆ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਫੋਟੋ ਰੈਡੀ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ ਵੀ, ਇੰਟਰਨੈਟ ਤੇ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ, PDF ਫਾਈਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਪਏ, ਅਪਲੋਡ ਕਰਦੇ ਪਏ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਵਾ। ਤੇ ਐਟ ਦ ਮੋਮੈਂਟ ਦ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਐਗਜ਼ੀਬਿਸ਼ਨ ਰੈਡੀ ਆ, ਹੈ ਨਾ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੇਖਣਾ ਵਾ, ਅਸੀਂ ਫ੍ਰੀ ਆਫ ਚਾਰਜ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ, ਬਟ ਜਸਟ ਕੰਟੈਕਟ ਥਰੂ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ, ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਵੀਕਐਂਡ ਤੇ, ਯੂਥ ਕਲੱਬ ਚਲਾਉਂਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋਈਦਾ ਵਾ, ਹੈ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰੀ ਦਿੰਦੇ। ਜਦੋਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਓ ਤੁਸੀਂ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਇਸ਼ੂ ਤੇ, ਜਿਵੇਂ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਈ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲਾਇਕ ਕਰਦੇ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚ, ਮਗਰ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਊਜ਼ ਚੇਂਜ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਏ ਕਿ ਉਹ ਸਾਈਡ ਸੁਣਦੇ ਪਿਆ, ਹੈ ਨਾ। ਸਾਡੇ ਗਰੁੱਪ 'ਚ ਮੋਨੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਹੈ ਨਾ, 3 ਮੋਨੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਕੇਸ ਰੱਖੇ ਆ, ਸਿੱਖੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਪਏ ਆ। ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਰਹੋਗੇ, ਵਧੀਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣ ਦਾ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ, ਜਿਵੇਂ ਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਰਹੋਗੇ, ਜਿਵੇਂ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਹੋਏਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਪਏਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਸਾਡਾ ਏਮ ਆਹੀ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨੂੰ ਤਾਂ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਾਸਟ ਸਿਸਟਮ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ। ਅਸੀਂ ਪੰਥਕ ਲੈਵਲ ਤੇ ਕੋਈ ਸੇਵਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਕੋਈ ਵੀ ਬੰਦਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਏਜ, ਹੈ ਨਾ। ਇਟਸ ਆਲ ਅਬਾਊਟ ਯੂਨਿਟੀ, ਏਕਤਾ। ਬਸ ਮੈਂ ਆਹੀ ਸਟ੍ਰੈਸ ਕਰਾਂਗਾ, ਏਕਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਇੱਕ ਉਂਗਲੀ ਅਸੀਂ ਤੋੜ ਸਕਦੇ ਆ, ਹੈ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਮੁੱਠੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਜਾਂਦੀ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਤੋੜ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਵੀ 1984 ਤੋਂ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਐਜ ਏ ਨੌਜਵਾਨ, ਜਿਹੜਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਫਿਊਚਰ ਆ ਸਾਡਾ, ਹਰ ਬਾਪ ਇਹ ਸੋਚਦਾ ਆ ਕਿ ਜੇ ਮੈਂ ਚਲ ਗਿਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰਾ ਲੜਕਾ ਮੇਰਾ ਕਾਰੋਬਾਰ ਜਾਂ ਇਹ ਸਾਂਭੇ। ਤੇ ਪੰਥਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਸੋਚ ਚਾਹੀਦੀ ਆ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਨੂੰ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਕੁਰਸੀਆਂ ਤੇ, ਵੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਚੱਲ ਜਾਣਾ, ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਫਿਊਚਰ ਆ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਲਿਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਤੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸੋਚ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਮਤਲਬ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਕਰ ਰਹੇ। ਭਾਈ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਮਤਲਬ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਵੱਲੋਂ ਆਮ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਜਿੱਦਾਂ ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਨਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿਣੀ ਤੇ ਕਰਨੀ ਪੂਰੀ। ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਜੇ ਅਸੀਂ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਖਾਲਸਾ ਭਿੰਦਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖੋ, ਜਿੱਦਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾਂ ਦਿੱਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਹਿਣੀ ਤੇ ਕਰਨੀ ਪੂਰੀ ਸੀ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਘ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲੇ ਆ IPD ਤੇ ਥਰੂ, ਉਹ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਵੀ ਹੈਗੇ ਆ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਜੇ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਦੂਜਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਬਈ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆ ਜਾਓ, ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਜਥੇਬੰਦੀ ਨਾਲ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕਰੋ ਨਾ, ਉਹ ਨਾ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਆ ਕਿਤੇ ਤੇ ਨਾ ਕਰਨ ਦਿੰਦੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨਾ। ਬਈ ਮੈਂ ਉਦਾਂ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਹੁਣ ਜੇ ਆ ਪਟੀਸ਼ਨ ਦੇਖੋ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਜਿੱਦਾਂ ਸਿੱਧੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਆ, ਜੇ ਆ ਬੰਦਾ ਪਾਵਰ 'ਚ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਕੋਈ ਸਿੰਘਾਂ ਦੀ ਕਤਲ ਹੋ ਗਈ, ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਹੱਥਾਂ ਤੇ ਆ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਖਰਚ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਾ ਪਟੀਸ਼ਨ ਸਾਈਨ ਕਰਨ। ਬਸ ਬਹੁਤ ਸੌਖਾ ਕੰਮ ਆ। ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਾਈਨ ਕਰਦੇ? ਮੈਂ ਉਦਾਂ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰਦਾ। ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੰਘ ਮੈਨੂੰ IPD ਤੇ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਿਲੀਆਂ, ਉਹ ਏਦਾਂ ਦੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਦੇ ਵੀ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਸੌਖੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਕੇ, ਏਦਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਕੱਲੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹਾਰਡ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ, ਸੌਖੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ। ਸੋ ਮੈਂ ਉਦਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਇਹ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਤੇ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਆ ਪਟੀਸ਼ਨ, I would just say, please, people out there, can they sign it? Because it's so easy to do it. And the only question I would put to them is, just ask yourself, is there any possible reason why you would not sign this petition? That's a good point. Yeah. And if, for example, you didn't sign this petition and it needed, 100 more signatures to stop this
you know, murderer from running the political system in the Punjab, and some Sikhs were killed, would you at all feel in any way responsible? And somebody could say, okay, I'm putting guilt on them. Well, I am, because it doesn't actually cost them anything. When you look at what Sikhs have done in the past, how much they have sacrificed, we sort of come up with more reasons not to do something than to do it. ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਮੈਂ ਅੱਜ ਕਥਾ ਸੁਣਦਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜਿੱਦਾਂ ਗਾਹ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੋਂ, ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿੱਦਾਂ ਨਾਮ ਜਪਣਾ, ਕਿੱਦਾਂ ਸਾਹ ਕਰੀਦਾ, ਕਿੱਦਾਂ ਦਸਮ ਦੁਆਰ ਲੱਭੀਦਾ, ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੀਦਾ, ਇੱਦਾਂ ਬੈਠੀਦਾ, ਸਾਹ ਅੰਦਰ ਨੂੰ ਕਰਨਾ। ਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਕਥਾਵਾਚਕ ਸੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗਦੀ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਬਸ ਖਾਣਾ ਤਾਂ ਖਾਣਾ ਆ। ਜੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਮ ਦੀ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਆ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਸੋਝੀ ਆ ਜਾਣੀ ਆਪੇ ਹੀ। ਤੇ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੋਂ ਹੀ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ, ਉਹਦਾ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਕਰਦੇ ਨਹੀਂ। ਸੋ it's about meaty and peaty, and this is about meaty, and we have to get involved in that. Politics is not a nice thing. Politics ਕੋਈ ਸੋਹਣੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ, ਬਟ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਰਹੋਗੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਰਜਨਲਾਈਜ਼ਡ ਹੋ ਜੂਗੇ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਿਕਸ ਨਹੀਂ ਹੋਗੇ, ਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੀ ਇਹੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਨਾ। ਜਿੱਦਾਂ ਇੱਕ ਤੋਕਾ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ, ਉਹਦਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਸੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਨਾ ਤਿਤਲੀ ਹੁੰਦੀ ਬਟਰਫਲਾਈ, ਜਿੱਦਾਂ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ, ਜਿੱਦਾਂ ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਜਦੋਂ ਉੱਤੋਂ ਉੱਤੋਂ ਉੱਡਦੀ ਆ, ਉਹਦਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੜਦੀ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਸਿੱਖ ਦਾ ਧਰਮ ਜੀਵਨ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਲਣਾ ਮਿਲਣਾ ਪਊਗਾ, ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡਾ ਅਸਰ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਪਊਗਾ। ਏਦਾਂ ਨਹੀਂ ਬਈ ਉੱਥੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਵਿਰੋਧ ਹੀ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਗੱਲ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਾਲ ਮਿਕਸ ਹੋਣਾ ਪਊਗਾ। ਤੇ ਸੋ ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਕਰਕੇ ਇਹ ਇਨਵੋਲਵਡ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ। ਕਿਤੇ ਕਿਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁਛ ਇਹ ਕਰਦੇ ਆ ਕਰਕੇ, ਇਟ ਵੁੱਡ ਟੇਕ ਆਲ ਡੇ। ਤੇ ਤਾਂ ਹੀ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਭਾਵੇਂ ਬੋਲਣ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਿਆਰ ਆ, ਇਹ ਕਰਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਿਆਰ ਆ। ਸੋ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਾਂਗਾ, ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਸੇਵਾ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, panthikdal.com, Facebook, YouTube, ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੂਫ ਉੱਤੇ ਹੈਗਾ ਵਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿਹੜੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਆ, ਹਨਾ। ਤੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸਮਾਪਤੀ ਵੱਲ ਚੱਲ ਜਾਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਥੋੜਾ ਅਰਲੀ ਫਿਨਿਸ਼ ਕਰਨਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੂਸਰਾ ਆਰੰਭ ਹੋਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਆ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਇਕੱਲੇ ਨੌਜਵਾਨ ਲੜਕੇ ਨਹੀਂ ਕਹੂੰਗਾ, ਲੜਕੀਆਂ ਵੀ ਕਹੂੰਗਾ, ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਉਹ ਵਾਈ ਦੇ ਜੁਆਇਨ IPD? Look, anybody who's got has got passion, ਜੋ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਨਾ, this is a way that I found best to channel my energy. Okay. I've spent many years wasted, and I was getting frustrated. You know? I was getting frustrated. I had no way of channeling my energy. Okay, we want to get end product, you know? And Das has got a mentality for freeing the slavery around Punjab and Sikhs. And I found an organization where they want to move forward quickly but effectively, you know? Okay. So those people who love their dharam, love their language, love Punjab, you want to do something, you're skilled. If you are skilled in any, you've studied, you're educated, you want to channel your energy, you want to work, give Panthik Dal an email or a call, and then see how we can work together. Just channel your energy. Let's see. I mean, I'm going out. They say average lifespan is 75 years. I've got 45 years. I've got 45 years left. 46 years. I've got 46 years left. I don't know what happened next day. They say average lifespan is 75, so I've got 46 years. And in my life, Das wants total unconditional independence for Sikhs and Punjab. That's what I want. If you want to jump on board and work not for me or Gurjeet Singh or Kuldeep Singh or Paji here, work together. Let's work together. International Panthik Dal. If you're Panthik, you love Punjab, you're patriotic for Punjab. Let's work together. Channel energies, enthusiasm. Let's put look how many people, intelligent people there are out there. There's lawyers many who can read constitutions of different countries. Okay. There are young student lawyers who are studying at university. They could gain valuable experience and they can contribute 3 to 5 hours time a week. Channel your energy. Let's work together. Okay, thank you. ਭਾਈ ਗੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ, ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਚੋਂ ਸੀਨੀਅਰ ਤੁਸੀਂ ਆ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਲਦੇ ਘੱਟ ਆ, ਕੰਮ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਰਦੇ ਆ। ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਦਾਂ
ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਿੱਦਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਬੁੱਕ ਪਈ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਜੀ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸਾਡੇ ਬਹੁਤ ਆ, ਸਮਾਂ ਘੱਟ ਹੈ ਹੁਣ, ਹਾਂ, ਬਟ ਜਗਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜਿਵੇਂ ਕਿਹਾ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਪੰਥਕ ਦਲ ਤੇ ਜਾਓ .com ਐਂਡ ਅਸੀਂ YouTube ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਆ, Facebook ਵੈਬਸਾਈਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਆ, ਤੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਕਿਤਾਬ ਆ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਦੀ ਪੱਤਰਕਾਰ ਦੀ ਆਈ ਅਕਿਊਜ਼ ਨਾ, ਆ ਅਸੀਂ ਕਿਤਾਬ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਦ ਪੇਪਰਬੈਕ ਐਡੀਸ਼ਨ, ਅਸੀਂ ਆ ਕਿਤਾਬ ਮਗਰ ਤਕਰੀਬਨ 200 ਐਮਪੀਆਂ ਨੂੰ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਹੋ ਗਏ ਭੇਜੀ ਆ, 200 ਕਿਤਾਬਾਂ 200 ਐਮਪੀਆਂ ਨੂੰ ਭੇਜੀ ਆ ਇੱਥੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ। ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਛੋਟ ਕੱਢ ਕਰਦਾ ਐਮਪੀਆਂ ਨੂੰ ਕਾਹਦੇ ਭੇਜੀ ਆ, ਕਿਉਂ ਭੇਜੀ? ਟੂ ਰੇਜ਼ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਬਿਕਾਜ਼ ਮੈਂ ਤਾਂ 4 ਐਮਪੀਆਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛ ਚੁੱਕਾ ਆ ਕਿ ਨਵੰਬਰ 84 ਚ ਹੋਇਆ ਕੀ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖ ਲੋਬੀਆਂ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ ਆ, ਬਟ they don't know our history. Now this book is produced by Janelle Singh and it's published by Penguin, a reputable publisher. ਤੇ ਅਸੀਂ ਇਹ ਭੇਜੀ ਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹੋ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ we haven't had justice for the last 27 years when it comes to November 84. And this book they will read in their office, they may take it home, their family may read it. This book will get everywhere. And we also sent it to America as well, to different personalities in America. We sent them this bookmark. It's got 5 pictures of the pogroms, and it's also got our aims here at the back and our email address, etc. A covering letter was also sent. Like I said, we've done the SGPC campaign as well. We've done camps here and abroad. And but please, everyone, sign the petition. Must sign the petition. This is an ongoing campaign now, and you must sign the petition. The petition with regards to Izar Alam, that we must stop him from getting a ticket. If he gets his ticket, he can fight for elections. And that, as I said earlier, and Jagdeep Singh said earlier, you can go into our website, go into the link, you can sign it online, etc. A small price for using the name Singh and Co. Sign the petition. That's right. That's right. A small price. The last thing I want to say, especially to a Naujawan, is religion and politics for Sikhs cannot be separated. Hand in hand. Right? And to achieve liberty, there are lots of ways. One of the ways is to keep your ear on the ground, know what's happening in Punjab, know what's happening here, understand politics. If you don't understand politics, then we have already lost the game. At the end of the day, jo bhi kuch hona na is going to be on a table, is going to be speaking to MPs, ministers, etc. And if we don't know how the election process is in India, what different ministerial levels they are, Vidhan Sabha kiya, Rajya Sabha kiya, we don't know anything, then we've lost. Punjabi ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਵਿਦਿਆ ਵੀ ਇੱਕ ਤੋਪਖਾਨਾ ਹੈ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ. Just very quickly, just want to finish on that. There's a misconception about politics, right? The one reason why they consider politics to be dirty, especially our youth generation. Politics is dirty when it's in the bad hands. Politics is good if it's in the Gurmukh's hands. In a good person's hands, he can only wield the kirpan to do good and serve people. ਤੇ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਵੱਲੋਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦੀ ਹਾਂ ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮਿਸ਼ਨ ਆਰੰਭਿਆ ਹੈ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਨੂੰ ਗੁਲਾਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਆ ਇਹਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਬਖਸ਼ੇ। ਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਅੰਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੁਆਰਾ ਦਾਸ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਆਏ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਵੱਲੋਂ ਦੁਆਰਾ ਮਾਤਾ ਗੁਰਨਾਮ ਕੌਰ ਜੀ ਜੋ ਭਾਈ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿੰਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੇ ਸ਼ਹੀਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਤਾ ਨੂੰ ਦੁਆਰਾ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਸਮੂਹ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਪੰਥਕ ਦਲ ਨੂੰ ਦਾਸ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਇਹ ਮਤਲਬ ਬਲ ਬਖਸ਼ੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕੌਮ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਿੰਦਿਆਂ ਕੋਈ ਗਲਤ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬੋਲਿਆ ਗਿਆ ਹੋਵੇ ਆਪ ਸਮੁੱਚੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਬਖਸ਼ੋਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।